CFC organizers nathum thāda appreciate sāi nathum hithāda khira organize sāda kha yang hithāda very important. Khiwuivang khala ithum nganuilaga ithumwui atamliva hithāda maleisāmana. Arui nganuilaga ithumra thāda arui hāngkahai thāda lairik chi thāda avāvana thāda tamngasaklaga ithumra goal mang vārayanglaga khira nganui kachangva doctor la sāra, engineer la sāra thāda aim in life chang thāda kha ina machukkakhui thākhava avāvabingna chiwui hi thāda naongarābing hi engineer sāngai, doctor sāngai chi athumna line chi kathāda phāra khala chi theisāni chiva sākashapra leipapamma. Kha thāda ithumwui alungli thāda khangazanra leipapam, laga education jiakhava thāda huida rākatā sāhao chieina chiwuivang eina thāda kaikha hi thāda focus mang vāra khira sāzat kahai lairik tamzatlaga ayarli mi tarākha thāda leidalei. Arui Pune li ina Naga Student Union wui president kasā atam chili ishira hithāda career guidance wui mong eina ishira thāda khuikā khuikā chi. Thāda chiwui alung chili master tamkhuikahai, graduate tamkhuikahai da tarākha lei kha, thāda athumli khangahān atamli na khi sā jikhala, kathā jikhala jiakha future makhangavāra tarākha thāda theikhui. Chieina thāda hi thāda matailāk eina ithumwui interest, laga ithumwui talent kaji hi thāda kachākla thāda maphākhuira thāda lairik katamna chithāda tamvākahai thāda hiwui takshira khalei jileiva. Katongana lairik thāda mathālāk eina tamkhuilaga engineer sākapaira maningmana, katongana doctor sākapaira maningmana kha, kachichāwui talent lei, kachichāwui thāda skills hi lei, chieina arui ina khira topic touch sāngaiva thāda ithum hi career kathāda choose sāra. Chieina thāda private sector li ara kachungchai ara thāda yaron ngalā mangmanda khaleilaga ayar shok kaji mira tarākha leisāpai chieina thāda city li shokkhava thāda private sector wui thāda opportunities laga importance hi khikhala chi thāda ina chi, chikhani chi thāda touch sāngai. Career choose kasā hi aruiva thāda naoshinao thāda nganuilāk eina leida khaleibingva chiyākha matheimara kha nathum thāda 8, 9, 10 kaikhava kachichāwui interest chi thāda kachākhala thāda katheina. Chieina ngasotnaona science tammei chithāda ira science tamra majihaira kha, na khalattawui kathem, na khalattana khi sāngaikhala chi kaikhava thāda 10 pass sāhailaga business sāthuihailaga mahorāk eina khalei mira tarākha lei thāda. Kha thāda hāngda khalei thāda lairik matamra kajiva maningla kha kachichāwui sākhangaiva hi firstly phāhaira chiwui thili education hi thāda nana khi stream li vāngaikhala chi, chili choose sāra. Chithākhava thāda interest ra mashimānmara. Maningkhava thāda focus maleila thāda lairik katam sāsākhava achālaga ava ayi atamliva matric pass sāhaikhava thāda otna phāra jida. Thāda qualification hi leikhava government bingnala chi sāra, chi sāra chi thāda lei. Kha aruihonva thāda, thāda competitive sālākkahai okathuila sāhaida kachichā khalattana hotkhanā maleikhava thāda employment thāda khira samphang kaji hila thāda chotlāka. Chieina ithumwui arui ina private sector wui matāranglakha thāda mi tarākha leisāpai kaikhava thāda tamkhuikahaila leira, kaikhava tamvāfu kaji, kaikhava matamlui kajila thāda leipamma chieina thāda discourage masāhaira kha kachichāna sāngai arui ithumwui example lairik thāda ithumwui graduation or master kathā matamvāsālala ithumwui programs kathāla tarākha lei, skill development programs. Arui Imphalli institute akha lei, Ukhrulla lei kaji mathāda function masāmana da, ITI kathā thāda, or arui NGO akhana khira Ukhrulli shotra ithum ngasotnaona ana SSGC jiakha, ashiwui hila skill development program na. Athumwui program hina kathākhala jiakhava light, thāda light training sā, light sem, thāda kasem kathā chila tamchithei, thāda 1-2 months program kathā, thāda khira sāmilaga, athumli mathā eina training chi mina da. Thāda chithāhaida, thāda marakhaliva, thāda ithum ramli pam khira sāakhava, opportunities makhalei athishurda, thāda kasai kapam kahai ngai kha, hikathā opportunities pa ya da explore sāyangraga, nashi, khira khararnaobingra leida, nathumna interest lei jiakhava, athumbingli contact sāmiraga, athumla workshop ra, da khira tāsāranu da, khira ashiva NGO sāda, ashira khu khani kathumliva zatkahaina da, hithāda khira youth bingli, hithāda workshop sāmida yang, da nathumna interest leiakhava ngazekmiraga da, thangkha rā da, tāpamraga athumna da, khi mei leikhala chi. Aruihon thāda light kasem hi, ara Ukhrulliva shim hi thāda mathālāk eina semkānra da light fixing sāda hira. One contract akhali 85,000, 90,000 ya da shim, da khira sāda just fixing va. Da chi, thāda skill hi leisāakhava, thāda income va tarākha lei. Plumbing da, thāda ara, thāda construction wui, thāda skills da ya da ithumwui, khira kathā, chowki table da kasem da hira da, athum carpentry da wuira da, mathālāk eina da, every field hi athumwui ya da, khira program lei chieina da, chikathā chira explore sāru. Chithākhava da, shimli pamla da, teomeikha theikahai chi da, rammangla da, ot sāpaira tarākha lei ya da. Nathumna lui khavāli ningsang phungai kamathei da. Chieina, thāda short program lei chieina ITI arui Imphal wui chira da, Imphal la da, 6 months, 8 months kathāwui course kathā lei, thāda chikathā chi tākhuilaga, khiralaga ITI panava thāda nationwide thāda khira certification sāda nana everywhere thāda khi city li vālala thāda nawui certificate chi leiakhava, thāda ot chi minara da mathālāk eina khira shichinpai ya da. Eina ara ayar shok kaji mi tarākha zangda. Eina kaikhava da tamva kajila leipamei, da tamva kajibing chi da, first li da, na khalattawui ningkachāng, na khalattawui sāngai pa chi first li machukkhuilaga chiwui athishurda line chi thāda, subject chi da choose sāra maningkhava, thāda vāshungngai sālala, nana master kupai sālala, thāda ot masamphangrarla khalei mila tarākha leipam. Eina kaikha thāda shoklaga ot shok sāra jimei ara, private sector wui hi da ina chi imdai na ngai. Arui cities kathāli da opportunities tarākha leipam da bank